লিজ আৰু পট্টা বুলি কৈছে, কিন্তু লিজটো উঠাই দিয়া হৈছে, এতিয়া পট্টা, সকলোৱে পট্টা হ'ব, সকলোৱে পট্টা হ'ব। ঠিক আছে। আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে যে ফুলনি চাৰ্কলটো প্ৰিণ্টিং মিষ্টেক হৈছে, ডিফু ৰেভিনিউ চাৰ্কল হোৱা নাই আৰু ডংকামুকাম ৰেভিনিউ চাৰ্কল হোৱা নাই আৰু চিলনীয়ান চাৰ্কল হোৱা নাই। এতিয়া আমি সিদ্ধান্ত লৈছো, এইটো কাৰেকশ্যন কৰাৰ পিছত ইয়াত কোনো লিজ নাই, সকলো পট্টা, আপোনালোকে পট্টাই হ'ব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব। লিজ চিজ নাই, পট্টা। যিবিলাকে ইয়াত 1951ৰ পৰা আহিছে, এতিয়াও আছে, ভৱিষ্যতে থাকিব। আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। ইয়াত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী সকলোৱে থাকিব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। লিজ আৰু পট্টা বুলি কৈছে, কিন্তু লিজটো উঠাই দিয়া হৈছে, এতিয়া পট্টা, সকলোৱে পট্টা হ'ব, সকলোৱে পট্টা হ'ব। ঠিক আছে। The aphrangsi kardom donmarlitum the, jasemet pet neli live kevang, non along mang sapso dak do chetson lo kaprek prek keklem kedam mang lapu klem dam pon bomlo, rat pen kachingki kachethan pen lapu pado bomlo the, ningve tong sokot pen jasemet pet live kevang athepi abangke ning kejangje katherak lapen ning kerengno. Tove pen mek kejang ining samse kesang mek kejang ining rikrak tak kedono. Karbi atum ko-anlo kachepatherak lang, Karbi atum ko-anlo kacheber lang, ko-anlo eman kachejor lang lapen ko-anlo Karbi atum kerem nanglang ke. Ko-anlo aber kedo lang, ko-anlo eman kachejor lang, ko-anlo Karbi aman apeng, ko-anlo itum kachepangbot lang ke ilitum. Kedo kethak ning samse set, kelang pen chetherak set, kelang pen ning dono set, kelang pen ning jangje set. Jasemet pet abangke nelitum abangke, ilitum, nelitum lo, ilitum lo kadokave rat atum jasemet pet ke party song dhorom chepathe thibin pen ningkan hini bak ke longle phelang alam ke abangke lapusi nang-ot thiplo. Arnisi he jong tame, Silonijan along nelitum chesong rapet abangphu aphan lam juno kaningje lapen kangton kangthi halaso ajoine pen ning 12 hours angbong pen, 12 hours angbong pen labangso abangphu ahem aphan ladak pen ahem pachiphri si ladak pen phlung phitpi apotlo pulotangte longle ke lake inglong so adim longle lake badu ta ladak ke nangcherai longle pu halabangso ning ining kedo pensi kachedan. Ningkan hini sosri nangchesong mamon nelitum ke dode sangse aduk pen, abet pen, kangchir pen, kalang-it pen. Dode sangse pen maithai pirthe emethang asai chetene-et, methang asai chibi-et, methang ekai ephrang kevangji pirthe chetene-et si labangso longle phelang aphan anon arjang tang apor, emethang piso eso, emethang en-e punon, riso, risomar punon arjangvet apor abang un-an rat aphan keklem labangso longle phelang abang pajok nai pu halabangso jasemet pet ke rat aphan karjapi pu kabangso patir dode thangse sangse si nangklemlo. Halabangso nangklem pen arnivang parok aphan kether, arnivang parok pen kachebhong, arnivang ladak ke nangtum aron re, lake nangtum adim kali, lake nangtum ladak do longle, lake nangtum dak longle kenam aron ave, nangtum dak longle bondhok paikas ladak keklem longle lapen anparta dak ke nang lake inglong aso adim chot ladak ke. Ladak ke longle nangcherai ke lake nangtum aron ladak ke nangtum do longle pusi lapen nangtum ke ladak pen dam nangpo, ladak do longle ladak pen cheterek noi pusi arnivang kehang kasar lang. Arnivang rat ahongjai pen labangso chatai kapachetak anuttin a-Karbi Anglong ongdung ove kimi atum punoi, ove barim atum punoi ongdung atum labangso alam loksi kapachetaklo. Non kopilo nangmanthu abangke ilitum along ahem aripo kachekrong abangsi CM akehai si pini ilitum Karbi Anglong kachari ahem aripo si pini abangke ekeng nangkartheng lapen ekeng nangkithum lapen ephan nangkapatherak long lapen nangkapangnek choi abidi abangsi klem thurong. Pini abangke ilitum halaso keche aso ba arnivang kether, arnivang kangchek, arnivang langtum nangtum nanghem nangrit nangdim nangklong kali pu arnivang atum kasar lang. Ardi kopilo kedolang nelitum. Karbi Anglong arat atum thurpak pen anuttin e ade pak lake inglong aso adim chot ladak ke pu itum kehang kasar lang kipu ardi kopilo kedolang nelitum. Pini CM adung pini kangni, CM adung pini karjapdun. A video kelang ta chetherak set, lahai alam kaningje nangkok ajoine pen CM adung arjap ponphrong inut banghini akeche atum ke ingkang nek anta hiring set. Aning cheparong set. Pi apotlo pulotangte, keremdun kachepaklangdun. Pi apotlo pulotangte, aber kedundun chepaklangdun. Pi apotlo pulote, ejakong kave chepaklangdun. Lapu-an pinlo ma ilitum bang akhei aphan kaphere nangkok non apor. Lapu-an pinlo ma ilitum non bang aber kedun nangkok apor ilitum non jasemet pen. Arnisi nini chot, aphai ke-ong kali, bangkethom bangphli, ladak penang bangkep kre photom pini ingni chomsi pini alanglitum chingki than pen lamthe isivet kasarlang, lamthe isivet kachepaklang ajoine pen chotsi pini abangke irui ta nangne, nithom niphli pen masi alanglitum aphan kardom dom cheng-etlo. Nithom niphli tang avelang, alangliphan jasemet pen abangke kardom dam lapen kachepabidam cheng-etlo. Arnisi ta halangtum jasemet pen abangke longle alam kipen longle nangpathirklong nangji pu neli ladak abangke ningje dak tilo. Jasemet pen abang alangtum longle phelang alam pen chesonglo, longle phelang alam pen lamthe chepaklang, haladak tame nelitum ahin pen abangke lam pharvetlo. Halaso lam pharvet pen nelitum Bokulia along damsi chingki chethan chingvai dam chingvai damlo. Tamenlong laso aputhak abangsi non Karbi Anglong kangpi arat aphansi pini ahovang kethothu. Karbi Anglong arat angkangpi aphansi pini ke longle nangpipo, longle cherai noi pusi pini kiputhulang pulotangte, pini lapuson kachari abangphu aphan pini go back puta pupedet, pinrem ta pinremre, ningje ta ningje, kopi alamlo chipulang, chipu nang ta chipudet pukok, chiningje nang ta chiningjedet pukok, nangpu ta nangpudet pukok, nangpu ta nangpuri pukok, nangto nangthi ta nangthiri, go back pu nangpuri, netum ta Karbi ke pu. Jongsi ahokpet Karbi pulotangte Karbi Anglong kachari a-CEM akehai ta, alangli ta Karbi a-ot adur ateng abangsi, Karbi aning angthin ateng pensi alangli ta jasemet pet ke sai klem na non pini Karbi Anglong angkangpi arat aphan pi apotlo patherak ente. Karbi Anglong angkangpi, Karbi atum aharchi, Karbi atum aman apeng, Karbi atum halabangso ardi, pini Karbi atum aman apeng pini pi apotlo kejor ketangte. Halabang ke jasemet pet ke ning kejang je katherak lapen halabang ke dono dak laso dang. Ilitum abang kopilo kai ke kamatha ke. Ningkan hini sose labangso longle phelang alam ke kachesonglo. Chesonglonglo. Ining arlo asapso abang ke, ning kedo abang ke, jonghe pirthe, jonghele chethan noi, jonghele ruling longle donoi, jonghele BJP longle donoi, jonghele donoi tame, pini Team Karbi Anglong kachari atum ta asapvet tame pini Karbi aning angthin abang ke do apot. Asapvet tame pini Karbi. Halabangso aning lapen Karbi avi ke asapvet tame do apotsi longle phelang kachesong along an abang ke ladak an abang ke alanglitum ta konane konane ke arlo pen ke aning karong ke doji pon. Konane konane arlo pen ke amethang aning kangsam ke doji pon. Konane konane arlo pen ke isi hirjume ason isi nangkeraidun abang ta doji pon pusi kamatha. Pi apotlo pulotangte longle phelang alam ke abang ke Karbi Anglong lo thekphronglo. Assam angkangpi chot kali, India angkangpi along abang ke Karbi Anglong chot bon lapuson longle apatta che-otdong che-otdong abang ke pini bangso nangcheraipi. Apirthe pen asi pe pini nangdothiplo. Pejo pen non tu minority nangkema nangchengtanglo. Lasi halaso along abang ning kethe abang ke nelitum abang ke Team Karbi Anglong pen konane don konane abang ke asapso vet tame aning arlo pen aning kangsam lapen aning karong lapen halaso abang ke kamathaso abang doji pon. Netum klem un-elo, klem un-elo, komatne abang ke klem abang dolo. Netum rai un-elo, rai un-elo, netum labangso ruling along anghoi along dokok ajoine ma netum aphan nekeng nangkak, nangrakthiplo, nangrakthiplo, ingho nangbanghetlo, nangdiphetlo, nangdiphetlo, hala nangkedibun-e atum ke do apot alanglitum an abang ke jasemet pet abang ke chesong-e patir piji pon pusi matha. Tame non abang kopilo theklongthu abang ke, pini abang ke itum ningkan hini kethom sedak ivi aphi kachepabu, kangchir kalang-it pen jongsi itum kachesong keklem kedam pini angkangpi, halaso abang ke, pini alang abang ke, pini Karbi Anglong angkangpi arat labangso ke ivi kechibu, kachepabu, labangso kachesong, labangso kachepalak, labangso apor kache hala abang ta, pini abang ke nangpangnek choi halaso abang ke pini kachesong abang kutuman pini akeng kartheng don asonsi mandet. Lasi halason along abang itum ke go back tame ningje nangkokpo, pinrem tame pinrem nangkokpo, chesong tame chesong nangkokpo, jadang deng tame klem nang klem nangkokpo. Athe pini alanglitum ke pini tangka maha do, pini ha Delhi, Mumbai nahok tame longle chenam kachenam avarsai dokok ke, kedo kethak avarsai dokok ke. Tame ongdung pini abang ke Karbi Anglong angkangpi along atum lang nang pulote jakong horang kave atum saise lang. Kithirklong pen chenglok pini nahok avarsai tame pini kave atum saise lang. Alanglitum penap penapdik labangso ove atum pini konatlo kedopo ke. Pini anuttin ladak 1971 kedo atum pini ladak ke khilonjia lo pu kachipu hai longlok. Netum aphan longle patta nangpinei pu nang kaningje hai. Halabangso kaningje hai avarsai pini komatlo kipi ke. Komatlo pini kaningje ke? Lasi labangso along abangke lake mentun ita lake itum ke deng thekthe, nelitum ke kroi thekthe, lapen Karbi Anglong arat along ke pini BJP along kedo Karbi atum noi, pini Congress along kedo Karbi atum noi, pini APHLC along kedo Karbi atum noi, pini ASDC along kedo Karbi, jat party jat asong along kedo Karbi atum noi, la ethe ma ethe vet abangke labangke kroi thekthe lapen lake kroi un-e. Lapen labangso alam abangke lake klardak pen CM akehai ta labang lamvoi chipinai lapen lamklar chipinai. Te ladak abangke ahok 1951 pen ningkan 12 kevang aphrang atum aphan pini dak longle kedo haladak lake pudun asai ave. Tame pini Karbi Anglong along kedolo pulotangte pini Karbi Anglong along kedo akeche atum aphan pini longle patta pi-et nangji pu halake mentun ita lake chokche lapen lake kroi un-e lapen kekroiji alam si kali halake. Lasi halaso abangke CM akehai tame lamklar chipinai lapen lapuson alamthe kaningjedet. Pini alangli pan kacheparem nangji athai ave. Lapen alangli jasemetpet ke Indian a-constitution. Lapen jasemetpet rat chari anghoi along dokok pusi pini constitution aron ateng pensi keklem nang benak chipu ke, kipu re athai ta ave, lap nangchedan itum nangchedan vare athai ta ave. Pi apotlo pulo labangke Sixth Schedule area. Lake badu ta ningjedak, nang ningjedak. Pini Chief Minister akehai jongsi, pini Himanta Biswa Sarma Chief Minister akehai jongsi, Sixth Schedule area along ke netum ke chejokdun ta un-e, chejokdunji ning hang tame lake chejok ta chejokno lapen badu abangphu ta longle namdam un-e pu jongsi Chief Minister akehai jongsi pini ningje hai pune pini CM akehai pini pi apotlo laso alam itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CM akehai pini pi apotlo ningje haihedet ke. Pi apotsi laso alam voi pi apotlo pidun thekthedet ke. Pini alangli pithek nangji pulo mate anghoi aphan pini lapu-anlo ma pini aber ke kedonang. Methang anghoi aphan, methang ajakong aphan pini, methang ehem anujok kacheparjap aphan pilo ehem irit angton chejor lapo ma labangso. Halabangso angdengsi pini nangman rong asonsi theklonglo. Lasi halaso abang jasemetpet abang nelitum ahin pen lake, jasemetpet lake neli ahin pen ke lake pinremlo. Lapen Karbi Anglong akangpi arat do-an tame lake party alam ta avelo, song alam ta avelo, jasemetpet abangke longle phelang alam kelong abang ladak ke party alam ta vanang ne, song alam ta vanang ne, ladak abangke itum jasemetpet abangke itum khei chepathe thip pen arjap nangji lapen lamvoi tame laso abang pithip nangji. Lapen jasemetpet non ason alamthe kaningje, non ason alam kaningje ke jasemet kechengsi abang lamvoi lapen lamklar abang chipivek nangji, lapen lapuson jasemetpet akeklem akedam, lapuson thot, jasemetpet alamthe kachepaklang lapen keche aphan hovang ketho, keche aphan havar sai ke, havar sai kepi lapen keche aphan angthin kapathe, lapen keche aphan Karbi aman apeng kejor lapen kachepabi, halabangke thangnat thek lapen anti tribal lapen labangke anti Karbi Anglong lapen anti Karbi pusi pu lake. Ning oilak tahai lapen komane aphan phodamlok tahai, komane ning jangje tahai sitame lake ahokpet ningje nangkokji, jongsi laso angdengsi lamthe kepon, jongsi laso angdengsi jongsi lamthe kapinchong lapen ahavar sai kepi Karbi aman pen kejor Karbi kacheparem pu lake anti tribal lapen anti Karbi Anglong pu hong nangkokji. Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM akehai pen chenglok, Team Karbi Anglong Amarsing Tisso akehai pen chenglok, jasemet at kadokave angkangpi aphan tame labangso attack abang pi nangkokji, labangke anti tribal lapen anti Karbi Anglong lapen anti Karbi pusi pu nangkokji. Lapen pini laso hongjai along jasemetpet abangke ining kipung lapen ining jasemetpet abang katherak abangsi katherak, bang nangkangnek choi, bang nangkihiring, nanglitum a-video theklong-ikji pini CEM akehai pini lamthe kaningje. CEM akehai la statement kipi ahut adung inut banghini keche atum ingni arjapdunnon. Lam kaningje, labangso lam kaningje ahut ta ingnek choi set, hiring set. Nelitum theraklo, theraklo, nelitum donolo, donolo. CEM akehai ta Karbi vek, MP akehai ta Karbi vek, Dorsing Ronghang akehai MLA atum ana Karbi vek, Karbi atum labangso alam asap vet tame therak ri ma laso alam laho. Kopusi labangso alam aning ta kereng me, kedo ta kedo me, kopusi aning ta kangsam labangso alam. Lasi laso along abangke itum chipu penang dang ko-anlo kachipudetpo ke. Isi the chepathe thedet chepathe nangkok. Ningjeje pu ta ningje nangkok, chejongje pu ta chejong nangkok. Chingsaise pu ta chingsai nangkok. Athe non abangke khei kesung abangke non aphi ong chingthuroi ma kali, aphi ong langlut ong, aphi ong kevir atovar dam ong, aphi ong ejakong ave ong. Lasi kadokave do-an a-Karbi atum aphan tame labangso abangke lam abangke klardak nangji. Komane akhei pen huri bohong nang lapu kali tame laso alam abangke labangke klardak chadi nai, laso alam abangke itum chingsaidak chadi nai, labangke inglong aso adet Assamese akhei aphan itum dak district nanglongle aphrang pen nangkedo atum aphan itum nangpu lake pu thai ave. Jase alanglitum aphan pu thai ave. Sitame labangso aphi pen itum kevang itum aphansi pini ladak longle phelang kipi pu hala ke mentun na kroi un-e lapen kekroi alam ta kali, lapen laso along abangke anuttin Karbi Anglong angkangpi kedo arat a-Karbi atum do-an atum ke laso alam ke ningje dak nangji, paklang dak nangji lapen labangso abangke ningje thip khangjang nangji. Kali pulote mo kevangji a-ove ave atum ke pini Karbi Anglong angkangpi, pini non nang-ik sinang, PGR angkangpi ingsamri, VGR angkangpi ingsamri, non ke VGR along abangke eviction keklemji kali abangsi kaprek alam lo, pini Uttar Borbil a-Bengali atum pini kaningje miyadi patta nangpi nangji pu abangke pini hadak abangke kipiji aphan abang chesik thulo. Ta pini Karbi Anglong kelong kedo Karbi atum pini la-an lo itum juno dak arjuno pik, ta Karbi atum la-an lo kilu, la-an lo itum emo kevangve, la-an lo itum emek char, emek chechar-et eno arjulong phlot ingho do anta pini ilitum jasemet pet labangso along ta pini ningje thip thekthe. Anuttin ing angho chinghip thip. Ilitum khei amoi arbung, arleng kesar atum pini Karbi Anglong thirklong thirklong kemi Karbi Anglong arleng kesar atum pini konat lo kedo-et ke. Komane CM akehai abang lo along hang ko sedak guti ahom pa-ot krai mangse theklong thui ilitum. Nano CM aphi toi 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 pusi itum theklong hala dak. Lamthe isi pini chepaklang haihe lapen chepaklang thekthe, therak ta meme, ning jangje me lapen manghu ta manghu meme. Inut bak anta pini angho kachingpu ke helo pik alam lo pini. Lamthe isi anta komane pen bidi sore kachipi anta ave. Nane lamthe isi kechepaklang anta hala panta matha dam ose hala sonang deng na theklong ma theklongle. Lasi anuttin a-Karbi do-an tame laso abangke nanglitum do-an tame labang lam klar abang pivek nangji. Lapen jasemet pet ke Team Karbi Anglong kachari atum tame laso abangke lam klar chipi nangji. Lapen labangke tribal area lapen inglong aso det pu abang labang ningje thip lapen ladak abangke non tribal atum abangke longle lapen nam longle, jor longle, bondhok paikas longle lapen beha bepar abang ta klem longle pu halaso abangke ningje thip khangjang nangji. Lasi kadokave do-an aphan sitame chorek piklo, apor ta live kevang ta sapso arji ding chet ason lasi bidi sore chepachoi thip nang pini nanglitum anuttin mate kacharli dopet pe, anuttin abangke kachesong ahong jai along vangpet pe, anuttin amat ke keklem kedam abidi abang prek jam tahai tame nanglitum social media along lamthe isi an ke anuttin pini dak neli along live nangkelang bang 200, bang 150 anuttin live nangkelang asuri suri armung atum nanglitum tame social media along nanglitum lamthe isi an ke nanglitum chepaklang tha. Non tribal aphan longle pi longle pu an ke lamthe isi an ke chepaklang tha. Nanglitum don rap jirpo jirpi rong rup nanglitum chepho chero nanglitum kadokave do-an tame social media along ethe an ke nangtum toklok la-an ke un. Nangli methang labangso longle ajoine, labangso khei ajoine, labangso avi ajoine, labangso khei, labangso Karbi, labangso ipi ajoine abangke lamthe isi abangke anuttin chepaklang tha. Lasi kadokave do-an tame kerem, rem-o nangnelo, rem-onglo, chepatherak-o nangnelo, therak-onglo, eman chepangbo nanglo, eman ta ingbo-onglo, bi-onglo, rem-onglo. Lasi anuttin tame labangso arpu ke lake pini neli along chotle labangso arpu kedo kali, neli along chotsi ne labangso longle kerai ne arpu kedo, nelitum dak chesong rapet atum an labangso longle kerai pon ne keklem pon ne arpu kali anuttin. Karbi pu atum an abangke labangso arpu kedo, Karbi pu atum an abangke labangso kerai neng arpu do, Karbi pu atum an abangke anuttin ta lamthe isivet tame kaningje nai, halabangso arpu kedo athe Karbi akhei atat pensi kereng saise lo apot, lasi anuttin tame lamthe isi abang chepakengpo pusi jasemet abang ninghanglo. Lasi anuttin tame labangso lamthe abang chepaklang-ikpo, lasi bidi sore do-an tame itum chepachoi-ikbom nang, keklem kedam angdeng tame bidi sore chepachoi, kachesong angdeng tame angdeng angdeng tame birta chepibom nang, lasi labangso non apor jasemet pet abangke nanglitum anuttin tame lamthe isivet tame chepaklangpo pusi ning theklo. Kardom don marlitum.